ĉar muziko ĉiam gravas por imagi justan mondon. Saluton al ĉiuj. Hodiaŭ mi estas en la urbocentro, ĉar mi decidis promeni hejmen anstataŭ preni mian biciklon. Ĉar mi volis vidi la urbocentron preskaŭ sen homoj fakte. Aparte mi volis vidi la ruĝluman kvartalon, ĉar mi neniam iras tien, tro da kaoso kaj tre enua. Kaj estis sperto. Do mi collectis quelcain filmetoin quiuin mi pensas enmeti la venontain episodoin une con la musicheroi cae mi pensas che estas tempo io mette mal rapidigi. Kaj mi volas ankaŭ anonci al vi, ke mi faros pauzon. Do morgaŭ estos la lasta labortago de la semajno, akorde al regularo de la Universitato de Amsterdamo. Kaj do mi revenos morgaŭ, kaj poste mardon de la venonta semajno. Do kiel ĉiam, duon namasteon al vi ĉiuj kaj ankoraŭ ĝis morgaŭ.